Hola a todos, bienvenidos de vuelta a mi canal. Está hablando con ustedes su teacher Jennifer Marshall. Para aquellos que son nuevos, soy de República Dominicana con más de 7 años de experiencia enseñando idiomas y para mí es hoy un inmenso placer poderles enseñar a ustedes el alfabeto en inglés, sus sonidos y palabras que mayormente comienzan con esas letras para poder conectar. Así que por favor dale me gusta, dale a compartir, suscríbete, coméntame qué te pareció, sugerencias, preguntas sobre la clase, sobre cosas que te gustaría aprender. Cuéntame hasta de dónde eres, me gustaría saber de ti. Ok, pues sin más, let's start. Comencemos. Letter A. The sound of letter A is A. A. Manzana, apple, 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 ant, ant, hormiga, ant. Hay diferentes sonidos. Las vocales en inglés tienen diferentes sonidos. Mientras el español, pues tal como nosotros pues escribimos, tiene básicamente el mismo sonido, pero en inglés no es así. Estaré planificando, si ustedes están de acuerdo, una clase futura sobre los diferentes tipos de sonidos que puede hacer una letra, phonics. Así que déjenme saber qué les parece si damos una clase en el futuro para aprender los diferentes sonidos de las vocales, los diferentes y por resultado hay palabras que suenan iguales con las diferentes vocales. Bien, continuemos, pero también me gustaría informarles o compartirles que cuando nosotros repetimos las palabras, suele ser más fácil aprender que cuando solamente escuchamos. Los niños, cuando están aprendiendo a hablar, y muchas personas dicen que para los niños es mucho más fácil aprender. Lo que sucede es que los niños ejercitan mucho y utilizan mucho más el oído y repiten. Entonces, hasta que perfeccionan su pronunciación y comienzan a hablar y a producir. Entonces, la idea de mis clases de inglés no es tanto enseñarles, enfocarme mucho la parte gramática. Si ustedes desean, lo podemos hacer. Pero mi deseo es enseñarles con la pronunciación, con el escuchar los sonidos de las letras y repetir. Es muy importante. Bien, así que continuemos. We have letter B. The sound of letter B is B. B. Big, grande, big. Bat, bate, bat. Big, bat. Letter C. The sound of letter C is K. K. Cat,
gato, cat, can. Lata, o también tiene el significado, esta palabra, de poder, puedo. A can of beans, una lata de granos. I can run, yo puedo correr. Así que dependiendo en la oración que utilicemos esta palabra, tiene dos significados. Letter D. The sound of letter D is D. D. Dog. Perro. Dog. Duck. Pato. Duck. Letter E. The sound of letter E is E y también E. The sound of letter E is E, eagle, eagle. E, egg, egg. Lo cual quieren decir eagle, águila, egg, huevo. Letter F. The sound of letter F is fish, pescado, fish. Floor, piso, floor. Letter G. The sound of letter G is G, como cuando nos tomamos algo rápido. G, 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 G. Game, juego, game. Gate, verja, gate. La H, que para nosotros es muda, en el inglés tiene el sonido como si fuera soplado. Como cuando vamos a limpiar el espejo que está empañado. O vamos a brillar algo, ¿verdad? House, house. Hello, hello. Casa y hola. Letter I. The sound for letter I is I or I. I or I. Veamos. Ice, hielo, ice. Indian, indio, Indian. Letter J. J, J. Jar, tarro, jar, o también potes, lo mismo, ¿verdad? Just, just, que significa just es justo ahora, lo podemos utilizar como justo ahora o reciente.
I just got a new watch. K. The sound of letter K is K. Kite, chichigua o cometa. Kite. Kids. Kids. Una de las formas de decir niños en inglés. Children es otra forma de decir niños, pero kids. L. Love, amor. Like, de me gusta, ¿verdad? Like. M. Moon, luna. Moon. Man, hombre. Man. N. No. No. Never. Nunca. Never. O. Oh. Oh. Open. Abierto. Open. Order. Orden. Order. P. Pencil, lápiz. Pencil. Parents, padres. Parents. ¿Estás repitiendo? Muy bien. Q. Queen, reina. Queen. Quiet, silencio. Quiet, silencio. R. No como nosotros normalmente decimos. R. Ponemos la lengua un poquito más hacia atrás. Run. Run. Correr. Red. Rojo. Red. Excelente. Letter S. Stop. Stop. Silence. Silencio. Silence. Muy bien. Así que te fijaste que hay dos formas de decir silencio. Quiet. Silence. Letter T. Talk, hablar. Talk. Today. Hoy. Today. You. Up. Up. Arriba. Up. Debajo. Under. Under. V. V.
very, muy, very. Vacuum, aspiradora. Vacuum. W. Wind, viento. Wind. Water. O water. Wind, viento y agua. Water, o también puedes decir water. Ambas formas están correctas decirla. X, x, x. Fox, zorro. Fox. Box, caja. Box. Excelente, vas bien. Y. Y. You. You. Yes. Yes. Tú y sí. Y por último, letter Z. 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 Zoo, zoológico. Zoo. Zero. Zero. Cero. Espero que les haya gustado en el día de hoy la clase del alfabeto y su pronunciación. Por favor, nuevamente les pido que me dejen sus comentarios, qué les pareció, qué les gustaría aprender, algunas sugerencias. Me gustaría saber de dónde son ustedes, de qué país. Hay palabras que pueden ser que no se digan en el país latino donde te encuentras tú. Así que hazme saber si hay otra forma de decir las palabras que yo utilicé en mi video. Y por favor dale a suscribirte debajo y comparte con otros que sabes que le gustaría aprender inglés. Espero que esto haya sido de provecho para todos ustedes y que haya sido una manera fácil y práctica de ver el sonido de cada letra. Con ustedes estuvo su teacher Jennifer Marshall. Un beso para todos. Lo hago con todo el amor y de todo corazón. Hasta la próxima. Bye.